mengenai dengan salat yang kakinya tidak dapat dilipat atau tidak dapat duduk iftiras ataupun duduk dua antara dua sujud. Jadi dia menggunakan duduk di kursi. Jadi masalah yang menjadi kerusingan dia ialah saya banyak melihat di masjid ataupun beberapa buah masjid cara sembahyang duduk di masjid ini berbagai-bagai cara. Bahkan saya melihat di YouTube Ustaz pun berbagai-bagai cara yang imam tunjukkan cara berlainan dalam masjid ini lain, dalam masjid sana lain, mengikut ceramah lain. Jadi dia minta Ustaz untuk pencerahan yang mana sebetulnya menurut sunnah ahli wal jemaah bagi duduk di atas kursi bagi orang yang tidak mampu sujud. Silakan Ustaz. Kaedah dalam fiqh ad-darurat tubihul mahzurat. Darurat, emergensi membolehkan yang mahzurat. Kalau kita dalam keadaan normal, dalam keadaan sehat, tegak berdiri. Tapi kalau dalam keadaan sakit, kita boleh solat duduk. Bahkan Nabi manakala dia sudah tua, badannya sudah besar, sudah berat, solat sunatnya pun duduk. Solat sunat duduk. Kaki yang tak boleh ditekuk, maka dari awal takbiratul ihramnya tegak. Bukan duduk dari awal, tegak di awal. Masa awal tu tegak. Allahu Akbar. Letak kerusi, kaki kerusi itu di awal, kaki kerusi di awal sajadah, di pangkal sajadah. Bukan kaki orang yang sakit itu di pangkal sajadah. Kaki kerusi itu di pangkal sajadah. Maka dia agak maju ke hadapan sedikit. Dia agak maju sedikit. Jadi kaki kerusi itu yang di sajadah. Banyak juga saya tengok dia salah. Dia tegak di pangkal sajadah, kaki kerusi dia di sana, yang belakang mengamuk. Balik dari situ bertambah sakit. Dia maju, kaki kerusi di pangkal sajadah, dia tegak. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadunillahus samad. Kaki kerusi di pangkal sajadah. Ini pangkal sajadah. Terus dia tegak. Qul huwallahu ahadunillahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rukuk. Kalau boleh rukuk, rukuklah. Kalau tak boleh rukuk sebab mula sakit, duduk. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Sujud. Allahu Akbar. Lebih rendah lagi sikit. Kalau tuan puan nanti pergi umrah di Makkah, ada masjid Sulaiman bin Abdul Karim Ar-Rajihi. Masjid itu dia buat, dia bina untuk mengenang almarhumah emak dia, Aisyah Ar-Rajihi. Maka di situ di hadapan ini dibuat ada kerusi, panjang kerusi, panjang kerusi. Dulu masa saya belajar di Kaherah, itu di sop awal, sop pertama kiri kerusi, kanan kerusi. Sop kedua kiri kerusi, kanan kerusi. 2017 saya ke Kaherah, sop 1, sop 2 sudah tak ada kerusi lagi. Rupanya kerusi makin banyak di belakang. Orang makin banyak sakit kaki. Artinya apa? Orang sakit tetap ke masjid, badannya sakit, jiwanya sehat sebab dia menengok orang. Jangan orang tua kita yang sudah sakit, ayah, mak sakit di rumah aja lah, tunggu malaikat maut datang. Bawa dia ke masjid supaya semangat dia. Dulu kita tak berjalan, dia gendong kita, dia bawa. Sekarang dia tak berjalan, kita pula gendong dia, kita bawa ke masjid. Kita belikan kerusi, kita letakkan kerusi di samping kiri atau samping kanan, letakkan. Bila ada orang, apa awak bawa? Ini bapa saya, ini bunda saya. Ini baik, tegak dari awal. Saya dari awal pun tak boleh tegak. Dari awal tak boleh tegak, duduk. Ini dari awal. Selepas itu maka sop ini dihitung, dikira dari awal kerusi. Begitulah yang kami terima, yang kami saksikan, yang kami pelajari tentang orang-orang yang tidak mampu. Saya merasa tak mampu solat dalam keadaan sakit, rasanya di rumah saja sebab ganggu orang lain. Jangan, sebab kita tetap ke masjid. Tak boleh tegak, duduk. Tak boleh duduk di kerusi, duduk di lantai. Sampai-sampai kalau tak boleh duduk di lantai sekalipun, ada nama solat.
di atas tempat tidur, pakai isyarat mata saja, Allahu Akbar, hadapkan ke arah kiblat, Allahu Akbar. Mata pun tak juga boleh, baru kita sembahyangkan ramai-ramai. Solat jenazah, la kafarata laha illa dzalik. Tidak ada yang boleh menebus solat kecuali solat itu sendiri. Saudara mara kita yang sedang berada di hospital tak boleh solat kerana doktor berkata jangan kena air, sebab bila dia kena air dia akan sakit tulang, dia akan sakit, dia akan demam. Fa illam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan thayyiba. Kalau ada yang sakit atau darurat atau tiada air, maka tayammum. Orang sakit bukan kita bawakan limau. Orang sakit dibawakan limau. Yang makan orang sehat. Kita bawakan tanah untuk tayamum. Dia tak boleh bertayamum, ditayamumkan. Itulah maka anak-anak kita yang kita ajarkan tayamum. Tuan lelaki tak boleh tayamum. Takkan isteri mentayamumkan? Dalam mazhab Syafi'i batal. Siapa yang mentayamumkan? Kita lelaki. Anak kita mentayamumkan. Ayah, ini tayamum. Dia pukulkan, disapukan ke muka, pukulkan ke tangan, buka cincin, buka jam sampai ke siku, pukulkan, tepukkan, hembus ke wajah sekali. Sekali saja. Pukulkan lagi, hembuskan ke tangan. Debu 3, 1, 2, 3. Ini bagian bawah hingga ke siku, buka sampai bawah. Ini bawa sampai ke siku. Sekali saja. Satu sembahyang, satu tayamum. Tidak ada alasan meninggalkan salat walau apapun. Man tarakas salata muta'ammidan, sesiapa yang meninggalkan sembahyang secara sengaja, faqad kafara jihara, maka kafirlah dia secara nyata. Mudah-mudahan kita termasuk istiqamah sampai akhir hayat insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Allah. Okey, terima kasih Ustaz. Jadi soalan kedua Ustaz dari hamba Allah. Saya pernah mendengar satu ceramah agama. Betulkah tidak atau benarkah tidak suami salat berjamaah di rumah bersama istrinya, anak-anaknya, nilai pahalanya cuma dapat 1. Suami dapat 1, istri dapat pahala 1, anak-anak pun dapat pahala 1. Dibandingkan suami salat berjamaah di masjid dapat pahala 27. Mohon pencerahan Ustaz Doktor. Qul, katakan ya Muhammad, in kuntum tuhibbun Allah, kalau kamu memang cinta kepada Allah, fattabi'uni, ikuti aku. Satu-satunya jalan keselamatan, fattabi'uni, ikuti aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisnya, alaikum bisunnati, ikuti sunnahku, wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin min ba'di, sunnah khulafa' rasyidin sesudahku, Abu Bakar, Umar, Uthman wa Ali, ma'an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Addu 'alaiha bin nawajiz, gigit pakai gigi geraham. Meninggal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar jadi imam. Meninggal Abu Bakar, Umar jadi imam. Umar meninggal, Ali jadi imam. Ali meninggal, Uthman jadi imam. Di mana mereka salat berjamaah? Di masjid. Tapi saya pernah melihat hadis Nabi salat berjamaah di masjid, di rumah. Betul? Sahih. Nabi salat malam. Allahu Akbar. Makmumnya siapa? Anas bin Malik. Anas bin Malik diserahkan ibunya bernama Ummu Sulaim. Umur dia 10 tahun. Anas bin Malik membawakan terampah selipar, membawakan air wuduk, membawakan kain Nabi, serumah dengan Nabi. Solat dia di belakang, di samping Nabi. Solat pula istri Nabi di belakang. Itu menunjukkan Nabi pernah solat berjamaah di bilik di rumah, tapi solat bukan solat wajib. Adapun solat fardu, maka lelaki suami solat ke masjid. Suami yang solat ke masjid, suami yang soleh. Suami yang solat di rumah, suami solihah. Puan ingin solat di rumah berjamaah dengan anak yang belum baligh, boleh. Anak belum baligh jadi imam, dia sudah berkhitan. Hadis Sahih Bukhari tentang imam umur 7 tahun. Imam kecil. Tapi masa itu mereka sudah berkhitan, sudah tak ada lagi najis. Dibacaannya pula baik, tajwidnya idgham, ifa, qalqalah, gunnah bila gunnah, baik. Sampai-sampai maaf beribu maaf, rupanya imam yang kecil tadi bila dia rukuk terbuka bajunya di belakang.
Lalu kemudian kata sahabat di belakang, tak adakah kain untuk menutup bagian belakang imam kita ini? Budak kecil. Memang dia kecil, tapi hafalan dia banyak. Memang dia kecil, hafazan Quran dia banyak. Oleh sebab itu maka puan yang di rumah boleh solat bersama anak, atau sesama perempuan solat berjamaah perempuan di rumah. Bagaimana kalau kami yang perempuan ingin ke masjid? Ada yang mengatakan perempuan solat di rumah, sebab perempuan yang solat di dalam kamar bilik lebih baik lagi, di dalam rumah lebih baik lagi, di dalam kamar bilik kecil lebih baik lagi. Semakin kecil semakin terpelihara lebih baik. Hadisnya sahih. Tapi tengok juga hadis yang lain. Nabi kalau meluruskan kata saf, kata Nabi, sebaik-baik saf lelaki di depan, sebaik-baik saf perempuan di belakang. Cuba tengok, khairu sufufir rijal, sebaik-baik saf lelaki di depan, sebaik-baik saf perempuan di belakang. Apa makna cakap Nabi? Saf lelaki di depan, saf perempuan di belakang. Maknanya ada perempuan di belakang. Kalau tak ada perempuan di belakang, pasti kata Nabi, sebaik-baik saf lelaki di depan, yang perempuan pergi balik. Makanya sampai hari ini pintu masuk Masjid Nabawi Babus Salam, keluar dan masuk dari Babus Salam, keluar Babul Baqi. Di belakang Babul Baqi Babu Jibril, di belakang Babu Jibril Babun Nisa. Babun Nisa ini bukan sekarang. Babun Nisa sudah ada masa zaman Umar bin Khattab. Zaman Umar bin Khattab bila ada lelaki masuk dari Babun Nisa ditangkap, dicambuk, sebab dia sudah ikhtilat, bercampur dengan perempuan. Maknanya apa? Ada perempuan solat tapi tetap menjaga menutup aurat, tidak tabarruj, la tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula, tidak bersuara dengan suara. Kadang di beberapa masjid tempat perempuan ini ditutup dengan kain, tutup, perempuan tak nampak, tapi suara dia kedengar. Kadang kita pula takut masuk kita ke masjid, tetaplah jaga suara, jangan bergurau dalam masjid, menjaga ibadah. Maka perempuan solat berjamaah boleh dengan syarat-syarat yang ketat. Wallahu a'lam.